Hola amigos de la pesca, esto es El Camino del Peje. Lindo. Para el Camino del Peje, para el Catú, para Juan. Acá estamos, en el medio de la laguna. A ver. Vamos a tener profundidad. 80 centímetros. ¿Cómo lo? Pero lo agarré. Lo agarraste genial, justo. boludo. Genial lo agarré. Lo agarraste justo. Ah, papá. Gracias.